Kembali lagi di Ray Ruben 384 Channel. Oke, kali ini Ray Ruben 384 Channel berada di sekitaran bangunan ya terbengkalai ya teman-teman, seperti itu. Banyak yang meminta Ray Ruben itu untuk explore tentang ya bangunan ya di malam hari tentunya. Sebenarnya ini bukan bidang saya ya, karena saya explore doang, bukan pemburu hantu teman-teman. Ya baiklah, kalau untuk penggemar saya akan berusaha untuk memberanikan diri ya teman-teman, seperti itu. Sekarang saya berada di tengah-tengah hutan teman-teman, seperti ini. Akan mengeksplor bagaimana kondisi bangunan terbengkalai di malam hari ya teman-teman, seperti itu. Oke teman-teman, ikutin terus Ray Ruben di 84 Channel. Jangan lupa untuk subscribe yang belum subscribe, karena subscribe itu gratis teman-teman. Jangan lupa untuk like, follow, share, dan jangan lupa juga untuk bunyikan loncengnya agar teman-teman selalu menjadi yang pertama untuk mendapatkan video Ray Ruben di 84 Channel yang terbaru. Oke teman-teman, selamat menyaksikan. Oke teman-teman, sekarang saya sedang mengeksplor ya bangunan ya terbengkalai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya teman-teman, hutan semua ya, seperti itu teman-teman. Inilah bangunan terbengkalainya teman-teman. Saya eksplor di malam hari ya, untuk kepuasan para penggemar saya teman-teman, seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Saya eksplor teman-teman, ini seperti ini. Assalamualaikum. Punten ya teman-teman, eksplor saya di malam hari. Ini teman-teman, hutan semua ya. Saya berada di ini namanya Sirah Cai ya, atau hulu air lah, seperti itu teman-teman. Lihat kondisinya teman-teman, gelap semua ya, hutan teman-teman. Di atas saya ada pekuburan teman-teman ya, seperti itu. Ini belakangnya teman-teman, lihat. Oke, inilah teman-teman bangunan terbengkalainya ya. Sangat menakutkan, tapi bismillahirrahmanirrahim. Lihat, udah berkarat ya teman-teman, seperti itu. Belakangnya dan semua teman-teman. Sebenarnya saya bukan ghostbuster ya teman-teman, tapi saya explore. Tapi suka banyak yang meminta saya untuk mengeksplor di malam hari ya. Sumpah teman-teman, ini adalah hutan ya, karena di atas saya itu ada perkebunan teman-teman, itu. Oke teman-teman, saya berusaha ke sini ya. Assalamualaikum. Ini teman-teman, assalamualaikum. Seram teman-teman. Baru kali ini ya saya explore, memberanikan diri hutan ya teman-teman, hutan semua ya.
Ini bangunan terbengkalainya teman-teman. Kelilingnya hutan ya. Ini bawahnya sudah berlumut. Assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. Ini kebun. Oke teman-teman, cukup ya. Sepertinya saya mendengar suara-suara aneh teman-teman, seperti itu. Harap dimaklum ya. Baru kali ini saya mengeksplor di malam hari ya, suasana seperti ini. Oke teman-teman, sekian ya dari Ruban. Udah mulai nggak fokus juga teman-teman, saya nggak tahu ada apa. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe, like, follow, share, dan jangan lupa juga bunyikan loncengnya agar teman-teman selalu menjadi yang pertama untuk mendapatkan video Ray Ruban di dapat channel yang terbaru. Oke teman-teman, kamera saya udah blur teman-teman, saya takut teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih teman-teman.